Bir nokta koyuq hələ. Əgər də siz bu İlsiyə Bədirdinovun yanına bir irad da kilmi ikən deyib ulasağı siz bək qatı yalqışasız. Bar indalar, bar. Bar indi, kilələr. Aldarqa yaramı. Kilələr alar özü. Kilələr də bla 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 ittirib söz qatıb qarılar da. O çıxdırıb qayıtıb gitələr xatınları yanına. Yılmayıp basıp tırgız әлі бірей бір сөйлейм, шолай керек деп ойласындар. Yılmayıp tırgız. Матур ғана бір қыр ұртасында бір шия ағашы өсіп отыра екен. Матур екен енді. Матур шолай. Қазір... Хәр күні таң атқанда бір бұзау келе екен де, деге ағашқа сұқланып қарап тұра екен. Керек бит нинди матур агаша, бир кимге көрсөтмөйм, өзүм гана карап турайм эле деп айтады. Азыр бир мени жазлар жеткенде шешке аткан. Матур экен инде аппак шешкеде отура экен, бузоо шакка аткан. Бул бит тагында матурланды. Мен муну точно бир кимге да көрсөтмөйм, өзүмүн агаш өзүм гана карап турайм эле деп айтады. Бир мени жейлер жеткенде мында ири кып кызыл шиялар элине билинип туралар экен. Бузоо аузун ачкан, агаш түбүнө барып жаткан. Мине таки күттүм. Миним агаш, миним шия. Мен қазір піше, ипрема менім ауызға үзіліп түше деп күтіп ята екен. Шия пішкен де, үзіліп түшем ғына деген де, бұл қаллерінің бүтінісін күзетіп отырған бір бүркіт, ұшып келген де, шияны электіріп, бұзауының бұрнына типкен де, өзі білен шияны алып та кеткен. Міне, шонды бірер бүркіт келіп шықмас мекен деп күтіп отырам әлі. Надайыл тегі бұзаулардан. Килелерде карап тұралар. Килелерде карап нестесін қарайсың, инданың қарайсың, қарағаннар бетінде қырық тола ап қайтып кетті рахатын көр бетінде айбы жатмалар. Апты ғана көмірі қалғандыр. Аптыраған енді. Жарар жаман, нәрсе Путин? Бөтіш бұлды? Путин. Тұр, еші отырасың. Тұр. Мен айтам тегі бұзаулар жалқы. Ең алып қайды.